Shwmai, bwr da, a chroeso i'r wers fyw yma ar gyfer wythnos Wyddoniaeth Prydain 2026. Nawr te, gweithio bod chi'n eistedd gyfforddus a bod chi wedi mewn gyfnodi hwb wedi agor app Adobe Express i fyny a bod chi'n barod i greu rhywbeth. Right, nawr te, ar gyfer y wers yma, mae yna dudalen weithgareddau a mae'n sgrolio fyna ar waelod y sgrin. Adobe.com/Gwers26 a bydd angen pethau arno ni fyna ar gyfer ein gwers ni heddi. Cofiwch athrawon, os ydw i'n mynd ychydig bach yn rhy gyflym i chi bob modd i chi i oedi y fideo, chiwch chi wasgu pause ar y fideo os mae eisiau tyn bach fwy amser eich dosbarth chi. Ac yna jyst cario ymlaen chwarae, ty pryd mae'n siwto chi a'ch dosbarth i ddefnyddio'r wers yma fel bynnag mae yn gweithio orau i chi wrth gwrs. Right, nawr te, dewch i ni gael bwrw draw i gael golwg ar dudalen weithgareddau yna de, i ni gael gweld beth ni'n mynd i fod yn neud heddi. Wel, dyma hi fan hyn, allwch chi ddod fan hyn gan deipio mewn Adobe.com/Gwers26, neu allwch chi ddefnyddio camera, eich dyfais, os ydych chi ddyfais fel iPad, rhywbeth fel yna, allwch chi ddefnyddio y camera i sganio'r cod QR a dod yn syth i'r dudalen yma. Nawr, dwi wedi agor ar tab arall. Chi'n gweld ar y top fan hyn, mae Adobe Express ar agor dy fi, a wedyn dwi wedi ychwanegu tab arall, clicio ar y plus i agor tab newydd, a teipio mewn na Adobe.com/Gwers26 mwyn agor hwn i fyny fan hyn. Nawr, does dim iPad gyda fi heddi, mae rhywbeth o'i leg o'r fe, fi'n credu bod eich eisiau gwneud rhywbeth update arno fe neu rhywbeth. Felly, fel arfer, dwi'n mynd nôl ymlaen o'r cyfrifiadur i'r iPad, ond heddi, dim ond ar y cyfrifiadur fyddai, mae'r rai ofn. Felly, falle bydd angen i chi ddefnyddio'r pause yna, oedi'r fideo athrawon heddi, fwy na fel arfer, achos fel arfer fi'n mynd nôl ymlaen yn neud pethau ddwywaith yn dwi. Right, wel, dechrau ni gael sgrolio lawr. Nawr, ar wefan swyddogol wythnos Wyddoniaeth Prydain, sydd ddim ond ar gael yn Saesneg, yn siomedig iawn, ar ei gwefan swyddogol nhw, mae yna becyn adnoddau fan hyn, a mae hwn yn Saesneg yn unig athrawon, ond os ych chi'n mynd i chwilio am fwy, o'n i ffili dod o hyd i unrhyw beth cyfrwng Cymraeg ar y wefan swyddogol, ond o'n i'n meddwl falle bydde fe, ty beth, falle bod chi'n gwybod yn well na fi, ond beth bynnag, mae yna becyn adnoddau gyda nhw ar gyfer wythnos Wyddoniaeth Prydain, a un o'r pethau mewn na yw canllawiau creu awyren bapur berffaith, i greu yr awyren bapur orau. Wel, o'n i'n meddwl bod hwnna'n swnio fel lot o hwyl, felly nes i ddilyn y canllawiau, a o'n i'n meddwl, rhaid, wel, beth am i ni greu? Beth am i ni greu taflen o ganllawiau ar gyfer creu awyren bapur orau bosib. Right, wel, dyma'r canllawiau fan hyn, o fi credu eisiau ni ddangos gyda delweddau, felly ni'n mynd i fod yn creu'r camau yma wrth bod ni'n mynd ymlaen. Felly, dewch i ni gael mynd draw i Adobe Express, i ni gael dechrau arni de. Right, wel, dwi yn mynd i newid Express draw o'r Saesneg i'r Gymraeg. Ar hyn o bryd chi'n gweld bod Express yn Saesneg. Mae newid draw i'r Gymraeg yn rwydd iawn, y gyd sy'n rhaid ni'n neud yw clicio ar yr avatar, lliwgar, cornel top ochr dde, ac yna mynd i'r settings fan hyn, ac yn y settings, y dewislen gyntaf fan hyn, chi'n gweld mae Cymraeg ar dop y restr. Wrth gwrs bod Cymraeg ar dop y restr. Cau'r ffenest na lawr, a dyma ni'n defnyddio Express yn Gymraeg. Right, wel, beth ni'n mynd i wneud gyntaf? Wel, ni'n mynd i fod yn creu'r taflen wybodaeth yma, felly beth am i ni glicio ar y cerdyn pink sy'n dweud creu poster. Dyna ni, iawn. Nawr, yn gyntaf, dewch i ni gael gosod lliw solid i gefndir yn poster. Felly, i osod lliw i gefn y poster, sydd yn wyn ar y foment, dewch i ni gael clicio ar golygu'r dudalen. A wedyn draw ar y chwith, ni'n mynd i fynd i'r cefndir. Nawr, ar gyfer hwn, mae'n bwysig bod ni'n cael cefndir sy'n mewn un lliw. Felly, nid llun neu ffoto fel cefndir, neu cefndir o'r elfennau fel dwi fel arfer yn defnyddio, a dim un o'r graddiannau newydd chwaith, achos falle bydd angen i ni ddefnyddio siapiau o'r un lliw
i greu rhyw siapau bach diddorol o'r awyren bapur. Iawn, felly mae'n mynd i helpu ni'n fawr iawn os i ni yn cadw lliw cefndir y dudalen yn un lliw plaen. Right, wel dwi'n mynd i fynd am yr lliw porffor hyfryd yma fan hyn, fi'n credu. Dyna ni. Right. Awr te, mi eisiau teitl yna ni, felly dewch i ni gael draw i'r ochr chwith i am testyn. Am testyn, a wedyn i fi wni glicio ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i teipio mewn yn hyn, creu, awyren, bapur. Gret. Nawr, dych chi'n rhoi hwnna lan ar y top, cydio yn y cornel, i wneud ei lenwi ar draws. A beth am mynd i fynd o ffont mwy addas? Beth am mynd i glicio draw fan hyn? A beth am mynd i fynd i chwilio am ffont tywe bach fwy addas? Mae hwnna'n un dar, un ASAP yna. Felly sgrolwch trwyddo. Does yna rhywbeth fan hyn sydd yn neud i chi feddwl am awyren yn hedfan drwy'r awyr? Oes ffont sydd yn neud i fi feddwl am awyren yn hedfan drwy'r awyr? Da. Oes na ffont. Chymo beth? Mae hwn economica. Mae hwnna'n edrych fel bod e'n hedfan. Bod e'n mynd yn gyflym. Beth arall sy'n gael yma? Economica bold i gael. Felly na fynd am hwnna fi'n credu. Na ni. Gret. Nawr te, llai ailfeintio tyma bach nawr. Dyma ni. Fel na, beth am chwarae gyda lliw ac amlinell y teitl. Felly draw ar y chwith fan hyn, allwn ni newid y lliw. Semod, rhywbeth fel yna. A wedyn allwn ni fynd a chwnegu amlinell. Beth am amlinell ddi? Drwchus. Mae hwnna'n edrych yn neis iawn. Gret. Hyfryd. Right. Wel, dewch i ni gael dechrau meddwl nawr am fel i ni'n mynd i rannu'r dudalen. Sawl cam sydd gyda ni er mwyn creu yr awyren bapur. Dewch i ni gael dod draw fan hyn. Right, mae yna 5 cam. 1, 2, 3, 4... sorry. 1, 2, 3, 4, 5 cam. Felly mae eisiau ni dorri gweddill yr dudalen yma lan i 5 mewn gwirionedd. Iawn. Felly, dewch i ni gael creu y rhifau yna. I ni gael dechrau meddwl am ein gosodiad. Nawr, dwi'n mynd i ddyblygu yr teitl yma i droi mewn i'r rhif cyntaf. Clicio dyblygu. Mae rhaid i ddoi o'r rhain nawr, creu o'r bapur. A dwi'n just yn mynd i newid y testyn yna i gyd i roi newid i'r rhif 1. Nawr, licen ni i'r rhif 1 na i fod mewn cylch efallai. Felly dwi'n mynd i ddod draw i'r effeithiau. Sgrolio lawr, a chi'n gweld mae yna siap cylch lawr fan hyn. Neis iawn. Llwch chi newid lliw y cylch hefyd. Os ych chi eisiau. Beth a iawn. Fi'n gwybod beth nai. Dwi'n mynd i osod lliw y cylch fel yr un lliw ar cefndir. Ond wedyn, fi'n mynd i gyfnewid lliw, chi'n gweld, lliw y testyn a lliw y siap o amgylch. Dyna ni. Fel nawr bod yr testyn yn yr un lliw ar papur, yr leilac, y porffor golau, ond bod y cylch i hun yn yr un melyn a y teitl. Fel bod fi'n ail ddefnyddio'r un lliwiau. Right, maint. Mi eisiau hwn i fod yn, chymod, digon mawr fel bod e'n glir, ond cofiwch bod eisiau 5 ohonyn nhw yna ni. Right, dyna ni. Dwi'n i ddyblygu hwnna nawr. Dyblygu 1, 2, draw hwnna, 3, draw fan hyn, 4, draw fan hyn, a 5, draw fan hyn. Wel, nawr bod fi wedi gwneud hwnna, mae 5 yn ni chi dod lawr fan hyn. Dechrau fi gael newid yr rifau yn y cylchoedd hefyd. 5, 4, 3, 2. Right, wel, nawr bod fi wedi gwneud hwnna, fi'n chi gweld nawr faint allai i wasgaru'r rhain. Faint o fwlch allai gael. Na ni. Fel bod e'n weddol hafal, ynddo fe? Credu bod hwnna'n edrych yn eitha
cyfartal fyna. Felly ni'n barod i fynd i'r cam cyntaf. Nawr, o dar y bapur fi fan hyn, fi'n mynd i fod yn neud o'n wrth bod fi'n mynd mlaen. Felly, y canllaw cyntaf yw plygwch ddalen A4 neu hanner fel hyn yna ei hagor. Right, nawr, beth yr fel hyn yw plygu'r dudalen mewn fel bod ni'n neud un denau iawn. Iawn, felly y dudalen ar i fyny a plygu mewn fel llyfr i'r canol, mae'n meddwl. Iawn, felly na i wneud hwnna nawr, achos hwn yn mynd i helpu fi drial ail greu beth i fi'n gweld fan hyn ar y bwrdd ar y daflen canllawiau i fi'n mynd i greu. Nawr te, fi'n trial wneud un daclus, ond dim lot o led o fi fan hyn. Right, na ni, fi wedi plygu fe. Gweld? Fel hyn. Felly, mi eisiau ni ddangos rhywbeth tebyg i hyn ar yn dyluniad. Felly, bant â ni. Right, draw i Express. Nawr, be fi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i fynd i ychwanegu llun. Dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys a cyfryngau. Ychwanegu cynnwys ar y chwith, cyfryngau, lluniau. A dwi'n jyst mynd i chwilio mewn hyn am paper. Right, great. Nawr, dwi'n mynd i ddewis unrhyw un o'r... Nawr, ni am mynd i fod yn troi nhw i fod ar i fyny. Iawn, felly, chymod, byddai'r un y llunellau yna nawr ddim yn gweithio, achos byddai'r llunellau yn dod lawr sydd ddim yn gwneud synwyr. A fi'n mynd i osgoi sgwariau, achos felly bydd hwnna'n creu problemau i fi. Unrhyw beth llunellau sgwariau, fi'n credu bod hwnna'n mynd i greu problem i fi nes ymlaen. Felly unrhyw un o'r rhain sydd jyst yn edrych fel papur, darn o bapur. Mae hwnna'n neis, fi'n licio'r dyluniad bach ar hwnna. Felly unrhyw un o'r rhain, fi'n licio'r un sydd wedi crymplo, tyma bach hefyd, mae hwnna'n cool. Fi'n credu llai, am hwn mae'n edrych fel papur wedi ailgylchu. Na ni. Right, dyma'r darn papur. Dwi'n mynd i droi fe. Fel bod e ar i fyny. Gret. Nawr te, dewch i ni gael ailfeintio hwnna. A nawr fi jyst yn edrych i weld, right, ydy hwn yn mynd i ffitio, chymod, achos bydd y testyn a canllawiau rhif 2 draw fan hyn. Felly, mae eisiau bod e'n ffito rili lan fan hyn, drws nesaf rhif 1, lle y testyn i ddisgrifio fe fan hyn, a wedyn bydd testyn rhif 2 felly yn dod nesaf lawr fan hyn. Felly, chymod, wneud siŵr bod e ddim yn rhy fawr, ni'n symud 2 a 4 draw. Na ni. Right. Ia, fi'n credu bod hwnna yn iawn o ran maint. Nawr, ond, mae eisiau fi ddangos bod e wedi plygu yn ei hanner. Iawn, mae eisiau fi ddangos bod e wedi plygu yn ei hanner. Wel, allai wneud hwnna gyda just llinell ddotiog. Felly, dewch i ni gael dod o hyd i linell ddotiog. Dwi'n mynd i ddod i'r ychwanegu cynnwys ar y chwith. Elfennau tro hyn. A dwi'n mynd i sgrolio draw i'r siapiau. A dwi'n mynd i chwilio mewn hyn am y gair Saesneg, line. Right, a dyma ni fi moyn, just y linell solid yma. Ych chi gweld, mae wedi ychwanegu fe i'r dudalen. Nawr, unwaith mae hwnna mewn, allai sgrolio draws fan hyn a dewis, dyma ni, llinell ddotiog yr un ola. Nawr lle ddod lan a trwch y border. Aha! A nawr i fi yn gallu gweld hwnna yn glir. Nawr, allwch chi gylch droiau, neu jyst cydio yn un cornel a ni, wneud e snapio yn ei le. Mae eisiau rhoi hwnna hanner ffordd ar draws papur. Gret. A wedyn mae eisiau dangos bod ni wedi falle plygu un ochr. Felly dewch i ni gael dod o hyd i 7 i arrow. Ewn ni nôl i ychwanegu cynnwys, elfennau, a yn yr ysedau dylunio, na i chwilio fan hyn am arrow. Nawr, dicyn un sydd wedi plygu ychydig. Mae hwn yn un hyfryd, flico hon. Felly, mewn o hwnna. A dangos nawr bod y dudalen a jyst yn troi
sy'n dangos bod ni wedi plygu hwnna ar ei hyd fel yna. Right, wel, fi'n credu bod hwnna yn edrych yn gret. Nawr, mae eisiau ni gael yr canllaw ei hun, y disgrifiad o'r cam cyntaf yma. Felly, dewch i ni gael ychwanegu blwch testyn, am testyn fan hyn. Ychwanegwch eich testyn. A nawr, dwi'n mynd i ddod nôl i'r dudalen weithgareddau. Dwi'n mynd i wneud copi o'r canllawiau yma. Plygwch ddalen a 4 hanner, fel hyn yn ei hagor. Control C. Neu de-glicio copi. A wedyn glido mewn fan hyn. 3 dot, glido. Gret. Nawr, dwi'n meddwl bod yr ffont D yn gweithio'n iawn gyda hwn. Os ych chi a chefndir mwy tywyll, falle bod eisiau chi newid lliw yr ysgrifen i rhywbeth mwy golau, ond i fi, mae'r D yn gweithio yn iawn ar y porffor. Un beth fi'n mynd i wneud yw just gwthio hwn fel bod e'n llenwi 2 linell yn daclus. Chi'n gweld? Na ni, mae hwnna fwy daclus na hwnna. Just bod 2 linell daclus da fi, a falle bod y ffont yn bach yn llai hefyd. Right, a dyna ni. Ein canllaw gyntaf wedi wneud. Right, nawr te. Nesaf, beth sydd o nesaf? Wel, plygwch y 2 gornel uchaf i mewn i wneud pwynt. Right, wel, be mwyn meddwl yw bod angen i'r 2 gornel yma i blygu mewn fel bod fi'n cael pwynt yn y canol fan hyn. Felly, dewch i fi gael wneud hwnna ar y narn papur. A mae'r plygad na sydd da ni'n dod lawr ar hyd y papur, y blygad na sydd da ni, y blygad fawr hir na lawr y canol, yn helpu ni i ffindio union ganol y darn. Dyna pam mi ni'n plygu fe'n hanner a wedyn agor yn ôl an eto. Iawn? Ni'n defnyddio yr plygad, gewch chi weld fan hyn. Iawn? Heb y blygad yma lawr y canol, bydde fe'n anodd iawn i fi wybod yn union ble i blygu'r corneli mewn iddo fe. Ond nawr gyda hwnna, y linell na yn y canol, mae wedi helpu fi ffindo yr union le i blygu'r corneli top mewn iddo fe i gael y pig perffaith yma. Right, wel dewch i fi gael creu hwnna de. Plygwch y 2 gornel uchaf mewn i wneud pwynt. Nawr de, mi eisiau ni wneud hwnna draw fan hyn. Right, nawr, be fi'n wneud yw, dwi'n mynd i ddyblygu y darn papur yma. Iawn? Dyblygu fe. Felly dwi'n mynd i clicio ar y darn papur, a wedyn dwi'n dod i'r 3 dot a dyblygu. Dyna ni. Yna i ddod draw o hwnna fyna. Nawr, be fi'n wneud nawr yw dyblygu hwnna to. Iawn, felly na i ddyblygu hwnna to. Right, a dwi eisiau tocio triongl allan o hwn. Iawn, felly dewch i ni gael just tocio hwn i siap triongl. Iawn, dyma ni, dwi'n mynd i fynd tocio. A dwi'n mynd i ddewis triongl gyda triongl sgwar. Iawn. Na fe. A just clicio i ffwrdd. Aha, dyma ni. Right, nawr. Mae eisiau fi i droi hwn fel hyn. Gret. Nawr, falle bod chi'n meddwl, wel, mae hwn yn mynd i fod yn anodd, ond mae'r llunellau pink, chi'n gweld y llunellau pink, maen nhw'n helpu ni. Nawr, be fi moyn wneud gyda hwn yw dangos bod y top. Aha, nawr, fi'n gofio rhywbeth. Mae eisiau bod hwn falle mewn shade ty bach o wahanol, achos maen nhw'n edrych yr un peth. Felly, dewch i ni gael clicio ar yr un gwaelod a tywyllu fe tyma bach. Felly, clic ar y darn papur yma, dwi'n mynd i fynd i'r effeithiau, a chi'n gweld fan hyn? Tywyllu. Nawr, mae hwnna ty bach yn ormod, felly na iddo lawr ar effaith tywyllu na fe, i rhywbeth fel 15. Na ni. A nawr, pan dwi'n rhoi'r triongl ar y top, na fe, fi'n chi gweld e'n glir. Nawr, be ni moyn yw bod y triongl yma, na ni, chi'n gweld y snapio reit i'r canol, a nawr, allai gidio yn y cornel gwaelod,
Na fe, fel na. A mae hwnna nawr yn ffitio'n union fel y papur sydd â fi. Nawr bod fi wedi gwneud hwnna, allai docio top. Na ni, y papur lawr. Fel na. A beth sy'n siŵr na fi nawr yw un arall o rhain union yr un peth i matcho ochr hyn. Felly dewch i ni gael clicio ar y triongl yna, dyblygu fe. Dyma ni'r copi, a na i droi hwnna rownd 90 gradd. Gret. Iawn. O, mae hwnna'n edrych yn gret. Allwn ni wneud ei edrych hyd yn oed yn well to, wrth roi cysgod iddo fe os ydyn ni eisiau. Os gliciwn ni ar un o'r corneli yma, allwn ni fynd i effeithiau, a dod lawr i gysgod fan hyn, a dewis cysgod personol. Fi zoom o mewn i chi gael gweld beth sy'n mynd mlaen fan hyn. Right, cysgod personol. Right, ongl. Mi moyn bod e lawr ar y papur o dan o fyna, dim ar y top. Chi dewch i ni gael mynd am ar pylu fan hyn. Dewch i ni fynd ar pellter, na ni, yn eitha uchel. Na fe, fel na. Chi gweld mae'n rhoi cysgod cwl fel lawr fyna. Neud rhywun peth na dro fan hyn. Does dim rhaid i chi wneud hwn, ond fi'n credu bod e'n helpu i ddangos y blygad na. Personol, right. Pellter, dyma ni, rhywbeth fel yna. Yr ongl. Fel yna. Chi weld mae'r cysgod yna yn helpu ni weld beth i ni wedi wneud. Right, wel, nesaf mae eisiau dwy saith yn fi ddangos bod fi wedi plygu hwnna. Felly fi'n mynd i glicio ar y saith yma. 3 dot dyblygu. Nawr gallwn fod yn llai dwi'n meddwl tro yma. Fe. A wedyn fi'n i ddyblygu hwnna to. 3 dot dyblygu. A mae eisiau bod e wedi fflipio'r ffordd arall, yn dweud e? Felly, i fflipio rhywbeth, na gyd tra'n ni'n neud yw mynd i'r ddewislen golygu. A o dan safle fe welwch chi troi llorweddol. A fe. Right, wel, mae hwnna yn wych. Fi yn hoffi'r cysgod. Cofiwch, dim angen i chi wneud y cysgod o gwbl. Ond os ych chi'n meddwl bod amser gyda chi'n neud e, fi'n credu bod e'n ychwanegu rhywbeth bach neis i'r dyluniad. Right, dewch i ni gael dyblygu'r testyn yma, te. Eicon, dyblygu gyda ni gyfer glwch testyn. A dewn ni lawr a fe drws nesaf fan hyn. A dewch i ni gael mynd i cydio yn y cyfarwyddiadau. Plygwch y ddwy gornel uchaf i mewn i wneud pwynt. A ni de. A ni copio hwnna. A dwi'n mynd i lido hwnna mewn. Fan hyn. Eto, dwi jyst yn mynd i wthio pethau fel bod ni'n cael 2 linell daclus. O, na'r daclus allwn ni gael e. Allwch chi hefyd falle trial alunio hwn i'r dde. Na ni. Creu bod hwnna'n eich fwy taclus. Ble mae'r testyn edrych fwy o taclus? Fyna fi'n credu. Ia. Nawr, falle wrth bod fi'n mynd fi'n mynd i symud yr rhifau yma hefyd fel bod nhw'n leino lan gyda'r testyn. Wel, fi'n credu bod yn neud synwyr bod yr un a'r blwch testyn a'r linell gyda'i gilydd. Yna'n rhyw newidiadau bach i chi wneud wrth bod chi'n mynd. Right, nawr te. Nesa. Nawr, plygwch yr ymylon i mewn eto fel bod nhw'n cwrdd yn y canol. Right, felly be ni'n mynd i wneud nawr yw ni'n mynd i blygu fe to. Iawn, yr ymyl yma, yr ymyl newydd diagonol yma sydd da ni, ymyl lletros yma, plygu hwnna mewn eto i gwrdd yn y canol. Iawn, felly fi'n mynd i... Na ni. Chi'n goffod nhw'n ofalus fan hyn, achos fel hyn i chi yn creu
chymod, blaen yr awyren. Fan hyn i chi yn creu y pig perffaith. Mae eisiau chi fod yn ofalus bod chi'n plygu hwn yn gywir. Hwn yn foment tyngedfennol wrth greu awyren bapur yw'r plygad yma mewn i'r canol am yr ail dro. Right, na ni. Right, dyma fi wedi wneud e. Iawn. Felly, beth sy'n eisiau ni ddangos yw bod hwn wedi digwydd. Bod ni wedi plygu mewn i'r canol eto fan hyn. Nawr, i ni... beth i ni'n mynd i wneud yw... Felly bod chi'n meddwl, wel, ni'n mynd i greu'r siap na. A peidiwch â phoeni. Beth ni'n mynd i wneud yw... I ni'n mynd i gopio beth sydd da ni fan hyn. Felly dwi'n lisgo bocs dros y cwbl lot. Yma. Iawn, a dyblygu. 3 dot dyblygu, a symud ei gyd lawr fan hyn i'r rhif 3. Iawn. Nawr. Be fi'n ei wneud nawr yw, na i symud yr seithau yma mas o'r ffordd. A be ni'n mynd i wneud yw dyblygu yr linell ddotiog yma sydd da ni ar cam 1. A fe, a na i ddod lawr ar copi. Nawr, mae e tu ôl i'r papur newydd yma, dwi e. Chi'n gweld? Felly, llusgwch hwnna lan i dop yr stac einau draw ar y dde fan hyn. Na ni. Nawr, ble mae hwnna'n dechrau? Wel, mae'n dechrau ar y pigyn, fan hyn. A mae e yn gorffen tua fan 'na. Iawn. Beth sydd eisiau chi wneud yw a dim rhaid i fod yn fanwl berffaith chi, yw, dyle'r linell ddod hanner ffordd rhwng y darn yma a'r cornel yma. Chi'n gweld y ddoi gornel yma, dyle fod union hanner ffordd, ond pwch becsos na gwein gwmws yn iawn. Rai, mae hwnna'n edrych yn iawn. Nawr, dwi'n mynd i ddyblygu hwnna to, a fflipio fe. Safle, troi llorweddol, a bydd hwnna'n union yr un ongl ar yr ochr arall fan hyn. Right, a nawr allai ddefnyddio yr seithau i ddangos. A falle bod chi moyn bod y seithau yn cwrdd yn y canol i ddangos bod hwn, bod angen bod, chymod, eich papur chi yn cwrdd yn union yn y canol. Na fe, fel yna. Creu bod hwnna yn dangos hwnna yn iawn. Right, nawr te. Nesa, y disgrifiad wrth gwrs. Felly, dyblygwn ni hwn. Lawr o fe. Chymod beth, cancel hwnna, na gael gwared hwnna. Na i ddyblygu ni'n cynta, achos mae e wedi alunio i'r chwith, yn dwi? Right. Dyma ni. Draw i gydio yn y cynllawiau. Nawr plygwch yr ymylon i mewn eto fel y bod nhw'n cwrdd yn y canol. Iawn, ni wedi gwneud na. Copio hwnna. A dewch i ni gael glido hwnna mewn. Lycan ni hwn i ffitio'r ddwy linell. Mae rhyw fwlch bach ar ôl cwrdd. Mae'n flin dy fi. Gawn ni gwared ar y bwlch yna. A nawr dyle hwnna helpu. Ie, felly bydd eisiau chi wneud yr un peth te, iawn. Felly fi'n credu bod fi wedi gosgu return neu enter ar, cyn y gair cwrdd am ryw reswm. Felly bydd rhaid chi gael gwared o hwnna i gael ei ffito neis ar ddwy linell fel hyn. Right, wel nawr, beth yw'r canllaw nesaf? Ni bron na nawr. Plygwch ar awyren yn ei hanner eto. Felly ni'n plygu fe nôl, fel eithon ni yn y cam cynta. Ni'n plygu fe yn y canol. Lawr y canol eto. A ni, a gewch chi... diar fi wedi gwneud smonach o hwn nawr. Na. Gewch chi siap tebyg i hyn. Iawn? Wel, beth yw'r siap yma? Wel, mae e yn siap triongl hir gydag un ymyl bach syth lawr ar y gwaelod. Right, wel, dewch i ni gael trial
creu hwnna te. Right. Wel, be fi'n mynd i wneud yw, dwi yn mynd i ddyblygu darn cyntaf fan hyn. Dyblygu fe. A beth sy'n eisiau ni wneud nawr yw trial tocio hwn i'r siap rhyfedd yma. Felly mae 'da ni hyd y papur i gyd, hanner y lled, ond dyw'r triongl ddim yn cyrraedd y gwaelod. Nawr, beth newn ni yw, dwi'n mynd i docio. Nawr, fi'n mynd i zoomo mewn i wneud hwn. Chi'n gweld ni'n gallu zoomo mewn yn defnyddio zoom fan hyn ar y top. Iawn, neu allwch chi ddefnyddio alt a rolio ar eich trackpad, sgrolio ar eich trackpad. Na beth fi'n wneud. Right, nawr tocio. Dewis tocio. Nawr dewch i ni gael dewis y triongl hafal ochrog yma fan hyn eto. Dim hafal ochrog, sori. Triongl ongl sgwar. Right. Nawr, chi'n gweld, fe welwch chi'r y triongl fyna. Nawr, mae eisiau fi newid siap y fframyn fel bod e'n mynd reit lan hyd. Dyma ni, mae hwnna'n bwysig bod ni'n mynd reit lan hyd y papur. Ond, mae eisiau bod e tipyn yn dyneiach, yn dys e? Tua hanner y papur. Iawn. Ond wedyn, mae eisiau ni gael ymyl bach sgwar. Felly, be fi'n ei wneud yw, fi'n ei fynd â yr fframyn yma sy'n tocio fe, chydig fwy na hanner ffordd ar draws. A wedyn, fi'n ei gydio yn y llun i hun, a symud na ni, chi'n gweld, yn y fframyn, i ffwrdd. A be mae'n mynd i wneud yw, mae'n mynd i dorri fe i'r siap triongl yma. Chi'n gweld, mae'n ni triongl fan hyn, ond fan hyn, mae'n ni ymyl y llun i hun. Felly, os yna i glicio ffwrdd nawr, a ni, mae wedi creu y siap perffaith. Nawr, mae ffordd arall o wneud sydd falle yn rwyddach. Iawn? Felly, dechrau fi ddangos dwy ffordd i chi o wneud hwn. Nawr ffordd cyntaf, bydden ni'n wneud e. Iawn? Fel na. Ond fi'n mynd i ddangos ffordd arall i chi, sy'n falle yn rwyddach, os chi'n cael trafferth gyda hwnna. Dych chi'n gael dyblygu hwn eto, 3 dot dyblygu. Right. Nawr, beth allwch chi wneud yw defnyddio petrialau i guddio beth dych chi ddim yn moyn gweld. Iawn? Felly, na i symud hwnna draw. A dyma fi. Nawr, os na i ddod mewn â petrial newydd, iawn, ychwanegu cynnwys elfennau, siapiau, dyma ni, petrial yma fan hyn. Wel, sgwar yw hwn. Unwaith mae mewn, allai newid i siapau fel rwy eisiau. Nawr, na i adael nhw'n ddi am nawr, fel bod chi'n gweld beth fi'n neud. Ond wedyn, byddai newid lliw y petrial yma i liw y papur sydd yn y cefndir, a bydd e yn gweithio fel masg. Right. Nawr na gys eisiau fi wneud yw dod i'r pigyn i greu y siap cynta. Chi'n gweld, a fi'n cuddio y darn o'r papur dwi ddim eisiau. Wel, wedyn, dwi'n jyst yn mynd i ddyblygu hwn eto. Iawn, dyma ni'r petrial newydd, achos mae eisiau fi gael yr ymyl bach sgwar na, ond os e. Na gys eisiau fi wneud yw just rhoi hwnna tua fyna. Iawn. Na newid lliw yr petrial yma i rhywbeth gwahanol nawr. Na i wneud hwn yn goch. Chi'n gweld, felly dwi wedi defnyddio y petrial du a'r petrial coch i masgio be dwi ddim eisiau gweld. Mwyn creu siap yr awyren bapur yma. Wel, y tric wedyn yw i newid lliw y ddau betriol yma i'r union lew sydd â chi yn y cefndir, sef hwnna sydd fi. Chi'n gweld? Hwnna sydd fi. Na fe. A wedyn, unrhyw beth sydd wedi cael ei guddio fel y testyn yma, neu mae eisiau wedyn bod nhw'n dod i'r blaen yn y stac heinau. Iawn, felly mae dwy ffordd o greu'r siap rhyfedd yma. Un wrth ddefnyddio tocio.
Iawn? A wedyn newid y ffram tocio, symud y llun o fewn y ffram tocio, neu masgio y siap gyda petriale sy'r un lliw a'r cefndir. Right, wel, o'n i'n hapus dy'r un cyntaf na nes i, felly na i gael gwa'r stwff yma i gyd. Dyma ni, ond unwaith i chi wedi gwneud hwnna, mae angen i chi wedi i ddangos bod ni wedi plygu. Felly dwi'n mynd i ddyblygu llinell dotiog eto. Nes i blygu fe ar hyd y darn canol yma, a mae eisiau 1/7 yna. Felly na i ddyblygu un o'r rhain. A na fe. Right, wel. Nawr, testyn te. Wel, na i gydio yn y testyn yma fan hyn. Mae'r canllawiau yn dod ymlaen yn gret, yn dyn nhw. A nawr, na i gydio yn hwn. Plygwch yr awyren yn ei hanner eto. Iawn. A dwi'n ni copio a glido hwnna mewn. Gret. Dwy linell daclus, hwnna'r daclusau fel yna dwi'n meddwl. Wel, ac yn olaf, beth da ni? Nawr plygwch yr ymylon lletraws i lawr i gwrdd ar ymylon sydd. Felly, bydd ni plygu yr ymylon lletraws lawr i gwrdd ar ymylon sydd i greu'r adenydd. Felly, bydd ni plygu'r ein lawr. Greu'r adenydd. Right. Dyna ni, wedi plygu nhw eto. Felly, nes i ddechrau fel hyn, a dwi wedi plygu'r ymyl yma lawr i gwrdd ar ymyl gwaelod, fel bod yn syth. A dyna'r adenydd wedi wneud. Iawn, dyna'r awyren bapur wedi wneud. A gewn ni hedfan hwnna'n yma nawr. Nawr, dwi ddim yn mynd i trial creu darlun o hwnna. Be ni'n mynd i wneud ar gyfer un ola yw, dewch ni gael gweld, os na ased dylunio. Felly, ychwanegu cynnwys, sedau dylunio, a na chwilio mewn hyn am paper aeroplane. Paper aeroplane. Nawr te, mae sawl i'n mynd hyn. Hwna ni'n da. O, mae sawl i'n da yma, chi gweld? Llwyth ohonyn nhw. Gwych. O, mae un o'r un mynd hyn a llaw yn ei ddal o fe. Hwna'n gret, efo, llaw hwna weithio, chi fe. Dwi'n trial dewis un sy'n mewn lliw tebyg i beth sydd da fi fan hyn. Ar y papur. Felly, mae papur gwyn nes i ddefnyddio. Pain, fi'n credu, chymod beth, fi'n lico yr un yma fan hyn. Felly be fi'n ei wneud yw dod mewn ar ein i gyd, a just tocio fe i gael yr un dwi eisiau. Pain dwi eisiau. Felly mae hwnna i dwi eisiau, gred y gwir, nawr bod fi'n gweld nhw'n to. Felly na gyd fi'n ei wneud yw tocio, fel bod da fi, just, mae un darn bach ar ôl fyna, heb docio fi'n credu, os, tocio, fel bod fi ddim ond yn gweld yr un dwi eisiau. Na fe, o'n i ddim yn mynd i drial creu'r llun na, bydde hwnna wedi bod yn serious o anodd. Right, nawr, mae eisiau disgrifiad, felly dewch i ni gael dyblygu blwch testyn. A dewch i ni gael copio'r darn olaf o'r canllawiau. Control C. Dewis hwn i gyd, Control V. Nawr, mae popeth wedi bod ar ddwy linell da fi, ond sa'n meddwl bod fi'n ei gael hwn ar ddwy linell. Na. A chymod beth, dim ots, mae'n daclus ar dair, mae'n iawn. Felly, roi hwnna fyna. Lle symud y rhif 5 yma, lan tyma bach.
Gret. A na ni. Dyna ni wedi creu ein canllawiau awyren bapur. Dewch i ni gael enwi'r ffail. Creu awyren bapur. Creu awyren bapur. Na ni. Llwch chi argraffu hwnna. Iawn. Llwch chi argraffu fe fel ffail PDF. Neu wrth gwrs, yw'ch chi rannu eich ffeiliau yn syth gyda URL, gyda dolen, gan glicio dolen gweld yn unig, rhoi fe mewn ar Classroom neu Teams, beth bynnag sydd yn siwtio chi athrawon orau. Right, wel, dyna ni wedi creu ein hawyren bapur, a chi wedi creu'r canllawiau. Siw fi testo hon mas nawr, chi'n gweld, leithi. Chi'n gweld. O! Nawr de. Caboledig am awyren bapur wych. Right, gret. Wel, i ni'n barod i fy mlaen i'n hael weithgaredd heddi nawr te, le ni'n mynd i fod yn creu fideo. Nawr, un prif thema wythnos wyddoniaeth Prydain leni yw chwilfrydedd, curiosity. Felly, dewch ni gael mynd nôl i weld y sgrin eto. Felly, dewch ni gael weld, sgroliau lawr. Dyma ni, chwilfrydedd, beth yw dy gwestiwn? Beth yw dy gwestiwn di? Gnewch fideo'n gofyn cwestiynau am y pethau i chi'n chwilfrydig amdanyn nhw. Enghraifft, pethau i wneud y gwyddoniaeth, byddai'n gret, am y gwyddoniaeth yn cyfro bron popeth yn y byd, dwi'n cwestiynau fel hyn, enghraifft. Pam fod yr awyr yn ras? Pam fod y lleuad yn ymddangos yn ystod y dydd weithiau? Mae'n sôn rhyfedd, yn dweud, pan ni'n gweld y lleuad yn y dydd. Faint mae'r ddeiar yn pwyso? Beth yw pwysau'r ddeiar? Sut mae awyrennau yn aros yn yr awyr? Fel maen nhw'n aros lan yn yr awyr? Pam fod dŵr yn wlyb? Beth sy'n gwneud enfys? O, mwyn yn ei da. Pam nad yw adar yn cael ei trydanu pan maen nhw'n glanio ar wifren drydan? Maen nhw'n eistedd fyna lan ar wifren drydan, fel dyn nhw ddim yn cael ei trydanu. Felly, ni'n mynd i greu fideo le i ni yn gofyn y cwestiynau yma. Nawr, dechreuwch chi feddwl nawr am y cwestiynau licech chi i gofyn, achos fi'n siŵr bod chi cwestiynau mwy diddorol na rai sydd da fi fan hyn. Right, wel, nôl i Adobe Express te. A mwyn dechrau creu fideo, mi eisiau ni fynd nôl i'r dudalen cartref. A i fynd nôl i'r dudalen cartref, na gyd sy'n rhaid ni'n neud yw clicio ar yr A fawr liwgar yn y cornel top ochr chwith. A dyma ni, i ni nôl ar dudalen cartref Adobe Express. Felly, ar dudalen cartref Express wedi, sori, ni'n gofio beth yn ei wneud fyna, cliciwch wedyn ar y cerdyn porffor yma fan hyn sy'n dweud creu fideo. Mwyn i ni ddechrau, creu fideo wrth gwrs. Right, wel dyma ni te, nôl yn Adobe Express, ac yn barod i ddechrau creu yn fideo ni. Right, dewch i ni gael gosod rhyw fath o sleid golygfa agoriadol. Teitl. Felly, draw ar y chwith, dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, a tro ma, dwi'n mynd i chwilio yn y fideos. Dwi'n clicio ar fideos, a dwi'n mynd i chwilio mewn yn hyn, am questions. Right, a dyma'r math o beth dwi eisiau. Marciau cwestiwn. O, fi'n licio hwnna? Hwnna'n cool. So beth arall dyma de, ydych ni gael gweld. Beth yma, 237, felly mae digon o ddewis yma. O, fi'n licio hwnna hefyd. Lot o farciau cwestiwn. Na'r math o beth oedd da fi yn y meddwl. Oedd gen i, sy'n byd lot yn symud yn hwnna. O, dim, maen nhw'n animeiddio. Marciau cwestiwn yn oedd da fi yn y feddwl. Hwna ni da, mae'r glas ma'n cool. Iawn, oce. Dwi'n mynd i fy nôl, o'n i yn licor un, dyma ni, rai air yma. Neis iawn. Right, mewn o fe. Nawr, allwn ni glicio chwarae lawr fan hyn nawr i gael gweld y fideo ni wedi dewis. Neis iawn. Right, wel, mae'n amser i ni roi
ein teitl mewn, sef Chwilfrydedd. Felly, dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith, a dwi'n mynd i glicio ar testyn, a dwi'n mynd i ychwanegu testyn, a dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn Chwilfrydedd. Chwilfrydedd. Iawn de. Nawr, gyda hwnna yn ei le, nes i fi wneud hwn lot yn fwy, fel yna. Dyna ni. Nawr, dwi'n mynd gweld unrhyw beth, felly beth am i ni newid lliw y testyn. Dybda rhyw liw melyn, rhyw liw air yn neis i matcho'r lliw sy'n ni'n y cefndir. A wedyn dwi'n meddwl bod eisiau amlinell ddi arna i. Gred. Nawr, allan ni drial cyfnewid reina, fel bod yr testyn y ddi ar amlinell yn felyn. Fi ddolico hwnna. Dechrau ni gael dod o hyd i ffont nawr te, falle chydig mwy trwchus, ffont mwy diddorol. Ffont chwilfrydig. Pa un o'r ffontiau yma sydd yn chwilfrydig? Pa un o'r ffontiau yma sydd yn edrych fel bod y ffont i hun yn gofyn cwestiwn? Na'r math o beth i fi'n meddwl amdano pan i fi'n chwilio am ffont yw pa fath o naws mae'r ffont yn rhoi i ni. Pa fath o mood, pa fath o deimlad mae'r ffont na yn ei roi i ni. A fi moyn ni'n sy'n edrych fel bod ni'n gofyn cwestiwn. Fi'n credu bod hepta slab black yn gofyn cwestiwn. Felly fi'n i fynd am hwnna. Right. Wel mae fe'n enfawr. Felly lawr o fe. Right, iawn. Mae hwnna da fi mewn yn ei le. Felly, beth am i ni animeiddio y testyn yna nawr, fel bod y testyn yn cyrraedd ar y dudalen rhyw ffordd. Felly, dwi'n mynd i fynd i animeiddio'r chwith, a wedyn fel licen ni i'r testyn yma i gyrraedd, i animeiddio mewn. Felly bod fi eisiau iddo fe i... Beth am iddo fe i popio? Neu crebachu, mae hwnna'n wastad ni'n bach da. Neu tyfu hefyd yn ni'n da. Neu troelli. Tymblo mewn. Bwmp, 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 bwmp. Dwi'n mynd am pop. Pop dwi'n mynd am. Na ni. Right. A dwi'n barod nawr i recordio troslais ar gyfer y teitl yma. Dwi'n jyst yn mynd i ddweud, dyma'r cwestiynau mawr sydd gen i. Iawn, felly dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, am yr troslais o dan naill ai cerddoriaeth neu effeithiau sain. Unrhyw un o'r ddau na. Be welwch chi? Esgiddiwch chi? Ni'n blin o bwr yma. Ond naill ai o dan cerddoriaeth neu effeithiau sain, mae da chi y botwm llwyd yma sy'n dweud recordio troslais. Felly roi ni glic i hwnna. A dyma fi'n barod i fynd. Dechrau recordio. Yn cyfrif fi lawr. Dyma y cwestiynau mawr sydd gen i. A dyna'r troslais wedi'i recordio fyna. A mae wrthi yn gwella'r lleferydd i fi hefyd, yn cael gwared o sain yn ffrindiau i gyd sydd yn y dosbarth. Right, dewch i ni... Na fe, wedi gorffen neud hwnna. Nawr, mae'r troslais yn gorffen fan hyn, felly sdim angen gweddill o'r olygfa na, felly beth am i fi just tocio hwnna nôl, llusgo'r ymyl nôl, dyna ni. A dewch i ni gael gryndo na fe. Dyma y cwestiynau mawr sydd gen i. Gret! Si fi droi'r foliwm lan ar y cyfriadau yn dywel y fi, trew na to. Dyma y cwestiynau mawr sydd gen i. Gret, gwych. Right. Wel, beth yw'r cwestiwn cyntaf sydd â fi? Beth yw'r cwestiwn mawr cyntaf sydd â fi? Wel, i fi licen i wybod, nawr te, pa un dwi'n mynd i fynd am, licen i wybod beth sydd yn gwneud enfys. Beth sydd yn gwneud enfys. Right, nawr, yn hytrach na dechrau o'r dechrau, beth i fi'n ei wneud yw dyblygu'r olygfa yma. 3 dot. Dyblygu. Mae copi da fi nawr o'r olygfa yma. Iawn. A'r testyn yn animeiddio mewn o popeth. Chi dewch i ni gael newid y testyn yn gyntaf. Beth sy'n
gwneud enfys? Marc cwestiwn. Mae marc cwestiwn yn bwysig os ydyn ni'n gofyn cwestiwn. Right, beth sy'n gwneud enfys? Yna i roi hwnna lam yna. Wel, mae'r animeiddios dal yn digwydd. Os na i ddod nôl a clicio chwarae, chi gweld, mae'n mynd i whoop, pop fel na. Felly, hwnna di safio gwaith i fi, bod fi ddim yn goffod animeiddio hwn. Ond, dwi ddim yn moyn y cwestiynau yma yn y cefndir, dwi eisiau newid hwnna am fideo o enfys. Felly, dewch chi gael clicio ar y fideo marcio cwestiwn, a nawr dewis di-sodli, a dwi'n mynd i lawr i'r fideos, a dwi'n mynd i chwilio mewn yn y fideos am rainbow. Iawn, dyma ni, a dwi'n moyn fideo go iawn o enfys. Waw, mae hwnna'n llachar. A na beth licen i gweud y gwir, ynddo fe, yw fideo o enfys go iawn llachar. Felly, gyda fi mynd i fynd am yr un na. O, mae hwnna'n neis dros y dŵr hefyd. Na, fi mynd i fynd am hwn. Clic. Right, dyna ni. Wel, nawr bod fi wedi gwneud hwnna, fi'n credu bod eisiau fi symud y testyn lawr fan hyn, dos e? Bant wrth yr enfys. Na ni. Nawr te, dych chi'n ei gwylio hwnna. Hyfryd. Nos dim lot o symudiad. O, wrth bod fi'n gweud hwnna, mae yna fad yn dod o draws. Gret. Nawr, ni'n barod te i recordio. Ni'n barod i recordio troslais. Iawn? Neu allech chi recordio fideo chi'n yn gofyn y cwestiwn, os ych chi eisiau. Iawn? Dewch ni gael gweld fel i wneud hwnna. Ni wedi gwneud un troslais. Dewch ni gael gwneud fideo yn lle. Ychwanegu cynnwys, cyfryngau, a tro yma dwi'n mynd i'r fideos. A dwi'n mynd i recordio fy hun. Recordio eich hun. Dyma fi, dyma'r camera ar agor. A fi'n mynd i gychwyn y recordio. Beth sy'n gwneud enfys? Ni, stopio recordio. Llwch chi ail osod os ych chi moyn trial eto. Os ych chi'n hapus, clicio cadw recordiad. A dyna hwnna yn dod mewn. Right, nawr, unwaith mae hwnna wedi dod mewn, allwch chi wella'r lleferydd eto, i gael gwared ar sain pawb sydd yn y dosbarth ych chi. Ond hefyd allwch chi, le mae Kevin Cefndir, Kevin Cefndir fan hyn, clic, a wneud e gael gwared o'r cefndir sy'n tu ôl i chi. Fel bod chi yn gweld yr enfys yma. Felly, roi ai ychydig bach amser i Kevin i gael torri mas gyda'i siswr nhw amgylch ymhen y sgwyddau i fan hyn. Ar draws y fideo i gyd yma ni. Felly, na ddod draw a fi fan hyn. Llenwi felly lan i dop yr hyfryd. Nawr, chi'n gweld, mae'n yr ysgrifen ar yn siwmper i wedi fflipio, felly llwn ni ddatrys hwnna wrth fynd i safle a troi hwnna'n llorweddol. Nawr, dyna ni, a nawr i fi'n gweld yn glir. Right. Dewch i fi gael roi'r testyn o flaen fi, fel bod ni'n chi weld e. Wel, nawr bod fi wedi gwneud hwn, felly bod fi moyn i'r testyn yma fod ar ddwy linell. Ia. A beth am i ni ganoli'r testyn yma hefyd. Ia. Right. Dewch ni gael chwarae hwnna. Beth sy'n gwneud enfys? Gret. Nawr, chi weld fi'n edrych lawr ar y diwedd i switcho, stopio recordio. Felly, os ych chi moyn cael gwared ar y darn ar y diwedd, beth sy'n chi'n gwneud? Just cliciwch ar eich fideo ohonoch chi. Ac fe welwch chi fe fan hyn. Chi'n gweld? Dyma fe fan hyn. Ond y gyd sy'n rhaid fi'n neud nawr yw llusgo diwedd yr olygfa yma nôl. Llusgo fe nôl. Right, a chi'n gweld nawr, os chi'n llusgo digon, fi'n chi gweld fi'n edrych lawr fyna, ond os na i gadw llusgo nôl. Fyna, fi'n edrych ar y camera. Iawn, felly, fi llusgo fe nôl tan bod fi'n wedi cyrraedd y pwynt le fi'n edrych ar y camera, a nawr fi'n gwybod bod wedi torri'r gweddill mas. Rhaid, dych chi'n gael gwylio fe, dechrau fe. Dyma y cwestiynau mawr sydd gen i. Beth sy'n gwneud enfys? Gret. Wel, dewch i ni gael dyblygu'r olygfa yma te. 3 dot.
dyblygu. Iawn. Chi'n cael gwared ar y fideo. Clic ar y fideo a delete, backspace. Bant o fe. Right, beth yw'r cwestiwn nesaf sydd â chi, ffrindiau? Pam bod y lleuad yn ymddangos yn ystod dydd? Fi yn meddwl bod hwnna'n ddiddorol iawn. Felly, newn ni glido hwnna mewn. Rai, oedden fi'n mynd i ddod o hyd i fideo o'r lleuad yn ystod y dydd. Na'r cwestiwn. Dewch ni gael clicio ar yr enfys, fideo'r enfys, disodli gyda fideo. Draw'r chwyth, na chwilio fan hyn am Moon in the Day. Wel, os mae hwnna'n mynd i ddangos lan. O, Cyrri, cofio fan'na. A fan'na. Sy'n arall ma? Na'r unig ddoi fi wedi gweld. Dyna ni just trial Moon. Achos falle bod fi wedi chwilio fwy na sy'n angen. Just Moon. Nawr, allech chi, wrth gwrs, ddefnyddio unrhyw un o'r fideos yma. Maen nhw'n iawn ar gyfer ni'n siarad am y lleuad wedi'r cyfan. Ond oedd na un fi'n credu... Hwnna. Fi'n mynd am hwnna. Nawr, mae'r fideo yma'n un vertigol. Chi'n gweld, mae wedi cael ei ffilmio gyda camera ar ei fyny. Ond pyrwch becso, llwch chi dal ddefnyddio fe. Iawn. Yr unig beth falle bydd rhaid chi'n neud yw clicio ar fe ddwywaith, double click, clic, a llusgo fe lawr. Dyma ni fel bod ni'n gweld y darn ni moyn, sef y lleuad wrth gwrs. Right. Nawr, right, symud y testyn lan. No. Iawn. Sa'n meddwl bod lle i fi mewn fan hyn. Sa'n credu bod lle i fi. Felly mae troslais yn neud synwyr fan hyn, dwi e. Ychwanegu cynnwys cyfryngau, fideos neu cerddoriaeth neu effeithiau sain, unrhyw un o'r ddau na'n iawn. A dwi'n mynd i recordio troslais. A bant a fi. Pam fod y lleuad yn ymddangos yn ystod y dydd? Nawr, oedd y troslais bach yn hirach na'r olygfa, felly y peth cyntaf llwch chi'n neud yw clicio ar olygfa a jyst gweld ydy'r fideo yn ddigon hir i docio mas, ydy mae e. Os dwi e ddim, a bod chi'n redeg mas o fideo, achos bod y fideo'n rhy fyr i fynd dros eich troslais chi, y dewis da chi wedyn yw clicio ar y fideo a arafu'r fideo, dod lawr ar cyflymder. A mae hwnna'n wrth gwrs, os ych chi'n arafu fideo, mae'n i wneud e'n hirach yn dwi e. Iawn? Ond mae'n iawn dy fi fan hyn, oedd digon o fideo sbar dyn ni fan hyn o'r lleuad, felly popeth yn iawn. Right, wel, fi mynd i wneud un olygfa fach to te. A os ych chi'n cael rhyw olygfa fach sbar fel hyn, cywch chi ddileu nhw mas o ffordd. Fi mynd i wneud un bach to cyn gorffen. Right, felly na i ddyblygu hwn, 3 dot, dyblygu. Beth yw'r cwestiwn olau fi'n mynd i ofyn... sut mae awyrennau'n aros yn yr awyr? Yeah. Sut mae awyrennau yn aros yn yr awyr? Maen nhw'n pwyso tunellau mawr. Fel maen nhw'n aros lan yn yr awyr. Right, sut mae awyrennau'n aros yn yr awyr? Gret, na ni. Nawr, mae eisiau ni ddisodli. Felly, clic ar y fideo o'r lleuad, disodli gyda fideo, a na i jyst chwilio mewn hyn am aeroplane. A os oes i fideo fan hyn o un yn hedfan lan yn yr awyr, yle? Sa'n gwna, mae'n rhi agos y dŵr. Right. Hwna'n well. Beth am hwn? Neu hwn? Dwi'n moyn un sy'n glanio. Cynni, hwn, lan uwch ben y cymylau. Hwna'n berffaith, reit. Ni ddim yn moyn un sy'n edrych fel bod e yn dechrau hedfan, neu yn glanio. Achos pwrpas y cwestiwn yw fel maen nhw'n aros lan fan yn yr awyr cyhyd. Right, swap, gret.
Nawr te, fan hyn, fi'n credu bod e'n newid sy'n bod y testyn ar y top. Ydy, fi'n credu bod e. Iawn. A beth am recordio'n ffilmo'n hunan to fan hyn te? Felly, na i fynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, fideos, a fi'n mynd i recordio fy hun. A bant ni. Cyfri fi lawr. Sut mae awyrennau yn aros i fyny yn yr awyr? Iawn, chi'n gweld? A nawr bod fi'n gwybod y tric na gyda tynnu diwedd yr olygfa nôl, yna, sdim eisiau fi panico ar ddiwedd recordio. Ar ôl gorffen siarad, edrych ar y camera am eiliad fach, ac yna edrych lawr i stopo recordio. Iawn? Dewch i ni gael gweld. Sut mae awyrennau yn aros i fyny yn yr Right, nawr, oedd yr olygfa na, mae'n cadw hyd yr olygfa, yr un peth ar olygfa i chi wedi dyblygu. Felly mae eisiau fi just hisgo hwnna mas. Wps. A dyma ni, to, llai weld fan hyn. Fi'n edrych ar y camera, neu rhyw wyneb bach chwilfrydig. A fyna fi'n troi pant i edrych ar i glicio stop y recordio. Felly to, dwi just eisiau, na ni, dwi eisiau bod y olygfa'n gorffen fyna. Right. Wel, wrth gwrs mae angen i fi i wella'r lleferydd, a mae eisiau i fi hefyd i ofyn i Kevin i ddod i dynnu'r cefndir. Ar ôl iddo fe dynnu'r cefndir, fi'n credu bydda un moyn bod fi draw fan hyn ar y chwyth. Nawr, dwi'n mynd gweld yr sgrifen ar y siwper i fan hyn, felly dim gwaniaeth sy'n eisiau fi flipio fe, os e. Ond allan ni os fi moyn, ond sa'n gwybod angen. Right, nawr, falle bydd eisiau fi sy'n mynd y testyn draw mas o'r ffordd, bod hwnna'n mynd i fod dros yn wyneb i. Ydy. Felly bydd eisiau bod fi reit off i'r ochr. A nawr, felly bod eisiau bod y testyn yma, chymod ar dair llinell. Right, triwn i'r olygfa de, i weld sio mae yn disgwyl ac yn swno. Sut mae awyrennau yn aros i fyny yn yr awyr? Gret, mae hwnna wedi gweithio'n wych. Right, sorted. Wel, ni'n dod nawr te i ben. Y gyd sy'n eisiau ni'n neud ar diwedd yw ychwanegu yr manylion olaf. Yr manylion olaf wastad pan ni'n neud fideo yw trawsnewidiadau a cherddoriaeth cefndirol. Na'r ddoi beth, mae wastad werth i ni i dreulio chydig bach o amser yn neud hwnna. Felly trawsnewidiadau yn gyntaf, cliciwch rhwng unrhyw ddau olygfa, felly ar y plus bach yma, a ychwanegu trawsnewidiad. Cywch chi hofro drosto nhw i weld rhagolwg o'r trawsnewidiad. Toddi'n gweithio neis fyna. Gweithio, pontio, weipio. Dwi'n mynd am toddi heddi. A wedyn, os licech chi gael yr un effaith bob tro ym mhob golygfa, just cliciwch defnyddio gyda phob golygfa fan hyn ar waelod y sgrin. A nawr, mae wedi roi'r effaith na bob tro. Ydych chi'n gael gweld? Dyma y cwestiynau mawr sydd gen i. Beth sy'n gwneud enfus? Mae'r effaith toddi yna'n gweithio'n hyfryd, yn dweud. Right, ac yn olaf te, cerddoriaeth gefndirol. Ni'n lusgo'r pen chwarae yn ôl i'r dechrau. A nawr i fi mynd i glicio ychwanegu cynnwys cyfryngau a dod draw i cerddoriaeth. Nawr, allwch chi sgrolio trwyddo, chwilio am bethau, neu allwch chi deipio rhywbeth fel, beth i fi moyn, beth yw'r gen i gael, rhywbeth fel, beth am hip-hop. O da, dyma ni, bach o urban background hip-hop. Triwn ni fe? Cool. Hwna'n ormod. Peaceful hip-hop. Hwna fi moyn. Right, now, just gwiriwch bod yr hyd y gerddoriaeth yn ddigon hir. Nawr,
hyd yn fideo yw 20 eiliad. Chi'n gweld efo na'n dweud 20. Felly fi'n iawn. Unrhyw beth dros 20 yn iawn. Okay? Wel, mae hwn yn 1 munud 38, felly hen digon hir. Right, mewn o fe. Nawr, pan ych chi'n ychwanegu cerddoriaeth, mae'n ychwanegu fe ar 100%. Felly mae eisiau dod lawr a lefel y sain. A wedyn mae wastod yn syniad da i bylu allan, fade out ar y diwedd yn broffesiynol. Right, dewch i ni gael gwylio y fideo. Os mae'n gweld chydig yn fwy ar eich sgrin, jyst cuddiwch eich llinell amser, fel hyn, a clicio chwarae. Dyma y cwestiynau mawr sydd gen i. Beth sy'n gwneud enfys? Pam fod y lleiad yn ymddangos yn ystod y dydd? Sut mae awyrennau yn aros i fyny yn yr awyr? A'r pylu allan a gweithio'r hyfryd fyna. Right, wel, chi'n bod beth fi'n hapus iawn gyda hwnna. Os ych chi moyn mynd nôl a golygu, jyst clicio golygu'r llinell amser fan hyn a chi nôl ar y golwg na. Ond enwedig os ych chi ar Chromebooks neu rhywbeth fel yna, fi yn ffindo bod cuddio yr llinell amser yn gallu helpu chi weithio jyst i weld pethau bach yn well, neu mae'ch fideo chi'n eitha bach, yn dweud. Right, os ych chi wedi gorffen, allwch chi lawr lwytho'ch fideo fel ffeil MP4, neu wrth gwrs rhannu fe fel dolen gweld yn unig a unrhyw un sydd yn clicio'r ddolen maen nhw'n gallu gweld eich fideo bendigedig chi. Wel, dyna ni ffrindiau, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi ar gyfer y wers fyw yma, ar gyfer wythnos Wyddoniaeth Prydain 2026. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y gweithgareddau. Mae hi yn ddydd iau ydy, felly fori, mae da ni wers oherwydd mae'n Sul y Mamau ar ddydd Sul. Wythnos nesaf, does dim gwers fyw wythnos nesaf, a felly dim ond un wers fyw sy'n ôl dyn nawr cyn gwyliau'r Pasg, sef diwrnod trwy'n y cochion. Felly, athrawon, cyfrestrwch, dewch i chi i gael lot fawr o hwyl a chwerthin ar gyfer y wers fyw ola o'r tymor ar gyfer diwrnod trwy'n y cochion. Cyfrestrwch athrawon gan fynd lan fan hyn i adobe.live lessons i gael gwirio'r amseroedd ac i gofrestru i gael y dolenni i'r gwersi byw. Os chi'n postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, bod chi'n cymryd rhan yn wythnos Wyddoniaeth Prydain, yna tagiwch fi mewn hefyd, at Ysgol Ddigidol, at Meredydd J, a hashnod tîm addysg Adobe yw hwn, hashnod Adobe Edu Creative. Bydde fe'n gret bod chi'n defnyddio rhain fel bod fi'n gallu gweld beth chi'n bod yn neud hefyd. Right, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi, a welai chi ar wers fyw arall eto yn y dyfodol. Hwyl am y tro!